Ijo. Ọmọ kan wẹ na wa gbegbe wa be Jemi. Yes, yes. So you send you the all every evidence. So you know, okay. You know, you time really, I mean, I don't buy the police station. And I, yeah, you know, come tell. Oh, yeah, okay. You know, look here, one, two policewoman and one policeman. You know, boy. Then I do tabe, then a bevel. Oh, yeah, then, ọsị na ọmụ ebo na gwazi dọchi na nene bebo na ọ na ebe na awụ na oke ogwe wa kwe ade o ya that's a ya re do ti ne pe nu ọ na egile a e ti a to bi a ti ko ti a e inu u na na ya ya e okay. So una e ko ba ma ye so me na pa re wa i go na gbe ti me ọ wi ni ade o ndule ba ni na ah e ba ni we la ye fridge ko wi di me we this is the last one me ale ni ah me ya he me ni na tilemu na di lo le ba ine we mi afefe me me ibe ime kere ni ye pari re bene ya danyo this pilot 54 volo. I ona ya danyo anyo ye won ya gbegbe wa na. Ye we mu dia so o i do in so e de imu no le lo bi o ya we to e me lo bi e me lo bi e and egbe ma ra me. You understand? So and I okay. Oh, you 2 o'clock. They have a cough. You know, na keep you are my ah. Na na. You get better head on ba. Ah, bi o kona boy bi na. Abi toilet toilet. You get toilet or head on. Me i de ga no won ke bi no gbe to be sorry. Ni ka bi o se. Yan ha mu ya re wa ba gbin. Jesus, the way me na mi do ati e bu ya. Everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about one woman wey just kpeme herself because German send letter come give am and they no know wetin dey the letter. E just go drink and e come from window fall for ground, like e come kpeme himself. So wetin come dey surprise me be say, let's assume say you even know wetin dey the letter and German wan deport you. Na for you to kpeme yourself, me I no understand. Like I no come understand wetin dey happen to our people again. If they deport you, na the end of the world. I just shock when the man come on me already explain how his wife take kpeme himself. Like the thing just shockalize me. Ah ah. If German say he wan deport you, na for you to kpeme yourself. Na for you to kpeme yourself. Wetin go make you kpeme yourself, this woman? As in, my people, if I tell una say this video no shockalize me, I dey lie. And another thing again, when I want to advise our people, be say, if you with your husband come seek asylum for Germany, I beg, do wetin your mates dey do, make you take get paper. E no suppose make blindness and blindness dey lead each other. No. Let only your wife come, make e come secure the place for you. And una just born three children, join body, nothing. No paper, nothing. Who does that? They go tell una say, do wetin una mate dey do, una take get paper. Una go say, no, I no go do. I no go do. See wetin e come lead una to now. Well, the first thing na to first secure paper. And even though say you no still get the paper, e never reach for you to kpeme yourself, this woman. You just leave small, small, and the last born now go be 1 year plus, because since the first one na 4 years. This woman just kpeme herself. According to the man, he say after he don drink, he don high. After enough drink, then this woman just from window fall for ground. As I dey talk to una so, this woman don bear, e don kpeme himself, my people. Like sometimes, the way some people take dey react for some things, the thing dey surprise me. Eh? How you go just kpeme yourself because say German say make you come come? Well, at the end of the world, na the end of the world, let's assume, and you never even know wetin dey the letter. You never know wetin dey the letter. Only you one don dey judge yourself. Only you one don dey fear. Na wow, my people. I'll put the video more una see am, eh. If I tell una say this thing no shock me, I dey lie. Abeg, according to the man, he said they no dey give them money again, they dey punish them. They be wan even collect the children from am, he no gree. So now they no dey give them money to eat. He dey suffer for Germany, no be small. My people, abeg, anything wey una fit take help this man, make una help am. E number, e call the number for, Mommy Yore call the number. Anything wey una fit take help am, make una help this our brother, abeg. Anybody wey know say go fit still help am with lawyer, because e say lawyer say na 3,000 he wan take. So anything, how una fit take help am, make una help am, abeg. I beg una, I beg una. I beg una, because the way e take talk, e say dem dey suffer, dem no be small. Now they even don reject their paper, but lawyer say na 2008 na he wan take fight the case. So anything wey una fit take help this our brother, make una fight am. Or if na for the one wey e go take comot for there, go back to the France wey e for come, for dey more better. 'Cause this suffer is too much for the man. The woman now don go, e no dey alive again. E don leave the man for suffer. So my ogbonge people, make una learn from this one. If you know say you dey Germany, you no get paper, never let your husband come join you. Secure paper first. You no suppose make blindness and blind people dey lead each other. E no good. Thank you, my darling people. Make una help me share this video, abeg. E no be only bad bad news una go dey share. Make una still help me share this one. You understand? So that maybe people learn from this side. Bye, everybody. Emwi nọ sunu da mi ni le ma ye imo me ha. Baby Jamie. So, September 9. Ọbọkhan mwẹ, ọ na gbegbe wa baby Jamie. Ọbọkhan wẹ na gbegbe wa. Ọ na gbegbe wa baby Jamie, that September 9. Wa ku gbegbe wa. Ba me ebe, that's, you know, ebe ne, you know, ebe gie be. No, di, ya se ebe gie. So, ya se ebe gie, ọ na mu gie, ọ si ọkpa, no bi, no bi, no bi, no bi po. When I be, but you have, tell me no idea, cut to tell how the party went now. My baby, I mean, if you were the court. Why am I not because of the corona? Or you have no if you were at the court. Or we get nothing at trillion. So, but Ijo. Ọbọkhan wẹ na wa gbegbe wa be Jamie. Yes, yes. So you send you the all every evidence. So you know, okay. You know, you time really, I mean, I don't buy the police station. And I, yeah, you know, come tell. Oh, yeah, like, well, okay. You know, look here, one, two policewoman and one policeman. You know, look boy. Then, why do tabe, then a bevel. Oh, yeah, then, or seeing no me bo no was the touch. Now, then a bevel now, or only we are now, we are now okay. Okay, what way? I do. Yeah, that's a yarn do tin e bin. Ona igile a e. Ti a to bi a ti ko ti a e inu. You know, no, yeah, okay. So, una e ko ba ma ye, so me na pare wa. I go na gbe ti me. O wi ni a de o ndule ba ni na. Ah. E ba ni we la ye fridge ko wi di me, this is the last one me ale ni. Ah, me ya he me ni. Na tlemu, na di. Lo le ba ine, we mi ya fefe. Me ime kere ni ye, pari re bene. Ya danyo, this pilot, 54 Volvo. I, ona ya danyo, anyo ye won ya gbegbe wa na. Ye we mu dia, so, o i do in them. So, e dey mu, no le lo bi, ya we to. Me na lo bi. Me lo bi. And, egbe ma ra me. You understand? So, and I okay. Oh, you 2 o'clock. Wa ko, you na keep you, ah. Na, you get better, no, na. Ah, bi o, ko na, wo bi ri na. Abi toilet. Yi ke toilet, o ero. Me i de ga nyo no won ke bi no gbe to be sorry. Ni ka bi o se. Nya ha mu ya re wa ba gbin. Jesus, the way me na za la mi do ati e bu ya. E ya do agbon ko le ya se gba le gba le ma mi. Na do ti police. Police and re. Police de gba le gba le pa ya na no ti re nla re o. Ona mo ni me gba lo. Ni me ya se ba, se ga se, o se you told me na do a, te mu do a, police, ah, we no, you know. Ni ya yo bo kan gbe ban. Ah, autopsy. Opo mi alaja wo, I will going for it. So you know, see me here, very. See me, the way down to the way for the autopsy. We are, but my me up, but on one, no, na we, go ni me wa ni. Eke ni eje, because iya we, ma we ni ma mu boku go, because, o ku no ibi o me ha. Since my record, but ya we king una raise again, we are going, you know, we kuma rapa me, you know, but o ku ibi o me ha, yo pa, o, yo pa, Ibi agbon na te we woman rapper. Ono se ti mo so help, na o ma isi o me ha. Ndo agba wi, ono se ya king una raise, we ma do boge, we are going, de mi ke. Okay, now, Demi no ri won, Demi no won no na wu. Na o i wan no ni ne, the ona ko mu do san. Dem no ko go sai. Ona o i wan no ni ne, so ni na do ko mu do, ona ko mu do san. Yi, o ki wa wan no, no wa ke mu do wa san fua. I no go no do sanfua. Be Jamie ba. Yes. So, the police don investigate, investigate. Ikuna de kha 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 ya be. Ma wa ru wa baby mo mo gbe. The police are working on yena. Ya ma dey okay for that body autopsy. Or you know, 5 days after, ya no mama dey cash we. Ya do ya with the autopsy. You know, mere 5 minutes back. Okay, that will clarify everything. Okay. Mna here. I see why ya do we, ya do we, ya do no show, do no show in black and white TV. No ma clear. But ya do no to be one, no be to be you toy. But we san, no amu be rim no re bongo wa ni he. No ya to ya zu we gbe. Okay, for now, ya di bi ene be o ma o gbe, ya do bi e, ya o kini ya, ya do re statement na mo to, mo to, fine. Na do a do, na do akoko e me money. So in that time, in na dey depressed, you have to move out there psychiatric. So after some weeks, you have to move out there. So you agba oge mo. Or wale 2 weeks. Person gbe re hand of vie mo na be lare. Wo kan vie mo na. Ibe da gbegbe wa ma se. No ya gbe yan jago be. Yan do si omo eme. Yan do ye ma ni fi omo. Yan do ye me ni yan do agba oge me. Yan ma na agba oge. Complete 6 months. Yan fi mo na na okay. Any re na 6 months we ogba gbara ne we. Igba oge ne. We nothing. We ati gba oge yan do si e mo po ai me. Ever since ye. Yan na no stop yan e di go me. Yan na de na do ari e kusha e pe. E ma de jem no da mi hona yan bi a. Ibe ya eri ni ma we mo. So na do amaleje, amaleje, amaleje. So now we last 2 weeks. E cut in my you ever since no come me ya reject ma we mo. No, ah, me ke iki ya. Iye. To na no do too lad ya. Na omo bana ni too me social media. Mi ya we go, you know, go ebony. Na do go ni ikun. E go ni ikun na okay. De ma we ki wa di pa ye na do re lawyer me one human right lawyer. From there, can a human right lawyer ni je 5 hours from my city. Man na we volunteer we we ticket me since I already go yo mo po ticket. Are me na we but ye ma believe ni vie evidence re. Ya se gbe any are go me de ni are me ni are go everything. You know you that lawyer. Na do lawyer na be identified because only that death certificate ni imo eh. And I mean, but pani we sign vet he can gba oge the grave for 20 years imo eh. So yeah, ti ya fight but with my nena is 2,800. Ha, mi he ya mi eh. He go na my he na and I go me cushion or na ticket. Ebo ni abe my France ni igwe so yeah, he me. My ya the Africa food only supermarket in my ya the all every hour Africa all supermarket. Na ibe okay. It's another go you were not come ebony ebony na we do one as that me no we assist. By one so by sana we Africa German First Lady do we assist at least you know sunu da me na it's very touchy something. Imana rio boli le pa ya do fi ma we mo ya vyo kuwa. Na we Africa German First Lady Africa for yourself. Yeah, help me with 50 euro. Na okay, obi we time man ipune. What? So it's not good to me. What can I here because me na am I me a reject man 30 days or say na do more money ne. Ona okay ni we we mumi jore we go ndo we no we come my fellow Nigeria that we me help we do we go any assistance. Ona you okay. Oya ona ndo the number we ime. Ina me come number we me my career my career life before. But the police ya mu e phone me. Ya wa wa pe mi ya fe fe. Ona you okay na do the number we me pa. Na do tie we. Ye wa la ho. Mo tu ma se o fo ya mi tu la. You know wa so no na na. Osaba we se live video we na call drop we what e no bu we la jani ya call we. Anybody no me jobo no me ya wi jobo. Wa ti e we WhatsApp oge or tam wa wa no account oge anybody wa ya wi jobo e 10 euro no o or e 5 euro no o or e 20 euro no o wa la wo wo wa la o. Wa la o ye. Wa la wo wo e 10 euro no e 5 euro no or e 20 euro no wa ya wi jobo ne wa la o. Ijobo na me preach ji no de when ma to egbe bi si wa la wo wo. Wa la o. Not John or 4 years. Or it is not. Bẹgẹ yọ we no dion 4 years oje. But we wo kun gbe na wa ya le wu do sa fo e wo si e. Ha? Yen no mo mo, yen na ya gbegbe yen wa na e mo mo na gi me be o. Yen unu ma ni re we bo na e mo mo. Iye mo mo yen me be. Ha! Wa do vie mo ku se. Yeah, honestly, you are a tie, ebony or we can go tell like that. After John Wesley, we can go tell like that. But up to now, wala ho ye, wala ho. Ve mi ya ta la ja ve sa di ya ro pa ma donate inu e. Africa German Wesley, ona kama me ve ni worry. Ve ya help you with 50 euro. Iwo wese. Ove ya. Yere 50 re no pari, 50 re no pari ere. Igo ve ru ara na ebo buna. Only 50 of me here, but I send the email, but I promise you any worry, yeah. Send the email. Na ibe. Okay. So only on pa me heavy. We drop a number, we ya no we number. A number gana ga, a number no yare WhatsApp. +49 152 134 162 15. Ni were gbe tie. +49, wala wo wo e 10 euro no, e 20 euro no, all over the world. Ah, America wa jo, wala o. +49 15 21 38 3, oh. +49, let me continue. +49 15 21 34 16 215. Wa de be WhatsApp. Ni were gbe tie the number. +49 15 21 34 16 215. Saloba no gi ya to awe. Iya ga wan me ti ya ga to awe. Nu mi go ya we ri emi, nu mi go ya di, ini go we we gwa lo na. The lawyer na on fi am 2,800 obi yan na ni my na this human rights lawyer. Now but 2,200. Eri opolo no the lawyer no e. 2,800. That one we 3,000 euro. Oh, this is my name. Oh, because the question na, I won't lie, court re ne. O ba de na record. O be, o no like no, o dey very hard. Ni, o, but first of all, 500. E ka wa dey for a start. Ka wonu ka wa dey 500 ni yen ni ya start e. For a start. Yes. From that. Ave nu gwa ne ni je ni ne yen tete ri go nu wa. For me na, na duro me wa for na. E good shine, man, dey tell me. Yeah, you are a good shine. That's a good shine. Where you are done, you know, you are only buy, where you are took more. Only if I to supermarket. And every all supermarket, or we accept. Eyo. Only buy, only buy, yeah, we from for a year plus. Rudebe, why una dey kill una self? Why? Why? Why una dey kill una self? Ameri ebe no dogo we wa ri Nigeria. Uwa gwaligo, uwa ri Nigeria, usun life. Wa sun life in the Lagos. Wala wo wo, wala guy, my 600 and something euro lani na. Wala unu no bu wa se, wala wo wo, e 10 euro no. Ela no ga na kina brother, hon wa re camp we wijobo. Osalobo ave ya ki o denu e. Wala wo wo, wala o. Me, I send appreciate my woman. Many people in France, maka, ije. We send me the picture. Okay. See when I will see that. Yo, ai, ugwa Rudebe. Owo bo kin na wa Rudebe wa gbegbe wa. O igwa bala nyo won na wa lewu do gbegbe wa. Gbe short note yoto. Which kind nonsense be that one? Uma be love ivi, uma be consider ni ivi e. Nu wi aya gbegbe wa, o we ni wa deport we, nu vie mo ari ogwa. A solution must story. Ije woman na. Ah. I dey when they so we rest in peace. What do see biology attack mo ya? What kind of nonsense be this now? Because on another document, you take your life. Go piano we lele ki ome responsible. Oma lefe we. Ije. Ah. Iyore atokpe te ya meri wina so na be ure live video so ona wo ko ko ni no take. Ero ero okwo ero pagiro. E mama no free ba no re e France ona gwalo. Me mu no mane. Oh, Jesus Christ. I have a way may our soul rest in peace. Our soul can never rest in peace. For giving your children pain. Dem ne money atabakwe. We ji yon to boy egbegbe wa. E we to kwomi. E wa accident. Because of honorable keka ebe. Ah. We wa pari Nigeria mama se. Uma be ton iwe du home du emenita. Ovie no do 4 years. Uwo we no do 4 years. Uwo me ne wa me wa ya bielo e. Ah, brother me. O we no do 4 years. Uwa ya bielo e. 4 years wa adi oto we na wa mo me ne. Ije uwa ya bielo me ne. Other 4 years. Oh, wow. Ha! Iye life yo, life we bo baba. Ọmọ na pagezi uhu dagbe, emi mana manu, emi ama boda o. Eri me ka be we. Ege ne mi mana manu gi ame, ina we ni ya deport me. Ina to bo mi are police station. Salobua. Okpe no Salobua ke gbina me. Ina yo gwe me veva are police station. Ma we kpia no gba oge keni awe ni aje. Ma ri se ba, e house phone na block. Internet na block. Ana wu, e house phone ro pa ma wina. Eduguma na gbe ni ari ogwa. Edi agbe ni gwere gbe ade. Ima igwe gbe ijo. Igi so wa owe na wa gbanu. Ma inya nene ma ale ati e. Owo owe me ne guma ni tana. Wa go bi okan no wa gbegbe e wa. Obi okan wa na kina na. Imagine you do your own. See the girl. Now she be this. Una see her well. Very fine girl. Okobi okani wa e be France. We me gi mo bo iji ya o very o. O wa flash la o. Igwe no wa beg e say. Now she be this so wey kill herself. See her. Mona see no girl, no me gba with 30 years. You will never reach 30 years, my sister. Ah, wa ti wa si obalo wa ji ma gbebe yana. Rude me bekeka. Una wa gbegbo ave Jemi. Now she, una dey see the picture where? Hello. Hello, brother. Me a picture woku we me te mula diana. Ina we wa ya bi o me ne na other 4 years. Adu wo we not only 4 years. O me ne, o me ha. Okay, o me ha. O me ha ne. We wa ya bi o other 4 years. Now that's ma te, no, bi mo na, no, bi o, but then, no, then, ba gba o, na, ba bi o, ba o na, ya bi o, ba o na, ya bi o, ba o na. Okay, wa na when wa gege bi o, wa gba o yin akia. De ke nu wa ka je be France. Ma na are Paris. De ke nu wa ka je be Paris. Paris, Paris, be Chez Gonesse. Chez Gonesse, aro e wetin? Aro, aro, aro bi. Aro e bi. O ka we come ani ye beti magi jere. Maka wa se Paris, so, ma ka se Saint-Denis. Uwe igupa, bene, Saint-Denis ma na wa, na fight gwaligo. So, you know, na person because you can't say back then, or na ba, na ba, na ba. Okay, no problem. You wa bi asi we when wa die Jemi o. I will marry Jemi because because me talk. I will, okay. Na, so, magilo I see one na. That's me. Think Aduro. But normally, iyan mu di beg one way a dey court. But ọwọ́ ní èrè rẹ̀ mú iye owó ẹ̀ ló bẹ̀ owó máa gbọ́ wọn owó iṣẹ́ tí. Èmi rọ pa ọmọ call ke France re. Ẹ wẹ hold on, rẹ fi call wẹ hold on.